ya 6 million e constituency. Koruna choletu mwaka oli 2022 mpaka boniga. Ayabuna toko tamboko mwaka onde. Ngo mentunde chi milioni 3. Imanye gotwara chi milioni 8 9 kere constituency. Ase chibese ichio no ege simakere eke mokera se constituency no e basaliere no chibese chiabanyina chire bono ekero mokondo rankuoga ngote bagake county to amagenderero neri naki eine gasiane ekyagere chichiane nchikorosi para na para ntobwati ndire narora bosongo macheta iyo stimate iyo lakini nkire chiswita titintabanga ebintombo bebire omaete lirito ngokorubire aya nande mokorora ntori gotumia bese chieito motu akera kure ekyagara nabo tora gachechi bese engakie chikura chigoika tobagorere birebi tobagorere nonyene eringo kwa na fada tawanja tobagorere bitaratara alafu toba evereri moto ekura tali bewo chisutatu bono toise goikerenga kitogoteba iga donya wakorire gasi goseyaya moko nyora tinga akora ginko baretara chibese kali nande monga kura lakini moko rara na akorire nande timbo atie chinko basera na bamogoteba nonyeta rigotosera amagendera akorire ki gusito chenchi buna togwa kachikuranya chibese tokoe ku national government pese chire chinyinge twakere omuntu gotoa magenderero eli akabere mimi nashukuru mheshimiwa Alpha amesema tax kwa mkate ni makosa hata mimi siwezi taka tax kwa mkate kama mama ningeomba hata pombe iwekwe tax mingi ama namna gani sigara kwa sababu gani vijana wetu wamekunywa pombe wameharibika pombe iko cheap sasa hii tax ya pombe iende juu kitu ingine half of Kenya mheshimiwa Osoro is not developed half of Kenya shamba iko idle wakipata mtu ameweka hata eka 20 alimi tax hiyo shamba mtu akishindwa kulipia tax ipande mboga mahindi watu wapate chakula lakini mkate kwa kina mama yenye tunapatia watoto asubuhi wanaenda shule hapo jameni tutaki kusikia hata kidogo lakini kwa vitu vingine ile inafanya faida ikue watu wapate barabara watoto wapate pesa ya shule hapo tunaweza pitisha lakini hizi vitu zingine kama chakula nche kuno mongi na mama county na nche noonde na inu ngote bomoga titokoraki nonyano bosimba koraki mbome ndagere ndio nsite koraki pementa inere nchiri tokobeka inere gasiane chibese chiane go chibokore bisime kyagere go chechinke omuntu ngora tabare nikidonye ngyo tari gotoera amaguli abuna ali akairukare abanyina engwana natwaringe amaguli nale ngorora alenge pink ngora mwana kama buli ya womenere kware pink okay tigamba boli libuli lya pink motagete go senegesima kono chini numwangere libaga so nchichiri chiane tigamba ebisima amache are long lasting igo mombolinga omongi no yo chieto mokoro nko barenge nchengingo tali ko baera donga nganje takwana nebinto bi mokorora ebinto mokorora bi amache mwanyora ebinto biribirororo more na birobio aya gingo takonyora basani